Barod? Ti'n barod? Mae Miss Marian wedi brifo a Dafydd y gwas ddim yn iach. Mae'r baban y cryd yn crio a'r gath wedi sgamo Johnny bach. Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Mae Miss Marian wedi gwella a Dafydd y gwasanau byth. Mae baban y cryd wedi tyfu a'r gath wedi huno mewn hedd. Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi huno mewn hedd. Dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr, dau bach y soldiwr agos ei grisau mas. Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban bach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Oi! Waw, oedd hwnna'n wych. Diolch yn fawr iawn, iawn, iawn am wneud y caneuon. 4 can. Ni wedi ffilmo nhw i gyd, felly fydden nhw gyd ar y wefan o fory mlaen ar bbc.co.uk/ec2. Chi eisiau wafo i bawb sy'n gwylio ar y wefan Ginger Cello Boy? A fe, byddai chi rhaid i bawb sy'n gwrando heno, logo ymlaen fory i weld hynny. O, fersiwn gwych o Sosban Diolch bach. yn fawr iawn. Mae hwnna'n swnio'n wych. Fydd hwnna ar yr album, neu ydy hwnna ar yr EP? Mae ar yr EP, ydy. Lle mae modd lawrlwytho hwnna o iTunes. Ie, yeah, chi hefyd yn gallu gwrando arno fe ar MySpace ni hefyd. Ie, beth yw'r cyfeiriad? www.myspace.com/gingerandcelloboy. Mor syml â hynny. Mor Mor syml â hynny. Ah, gwych. O, diolch Matt, diolch Sean.